Hai guys, kembali ke channel. Sekarang aku pengen bikin video ini squishy collection. Sorry ya kalau squishy-nya cuma ada 3. Yang pertama aku punya ini apple. Sorry ini udah agak defect gitu deh. Defect. Kita squish ya. Squish. Kita squish. Terus ini nggak terlalu slow sih. Ini yang paling kelihatan ya. Ini nggak terlalu slow juga sih, cuman aku suka. Yang kedua aku punya squishy ini Cornetto. Sorry ya kalau semua packagingnya udah aku lepas. Ini ada Cornetto apa nih, Cornetto marka aku nggak salah ya, bananas. Ini nggak terlalu slow sih, tapi dia padat banget, aku suka. Yang ketiga yang terakhir aku punya ini itu kura-kura strawberry bun, kue pie donat lebih besar dari berapa, hampir pas sih. Terus aku pengen squash ya. Oh my gosh, ini nggak tahu slow sih. Yang paling aku suka itu yang apple. Ini juga enak di tangan, tapi dia kebesaran, jadi agak susah di squash. Tuh, lucu banget. Kayak kura-kura tiba-tiba muncul gitu palanya. Ya. So thanks for watching, hanya itu doang video ini. Thanks for watching, dadah.